Маршалла ду массаьрга а. Тахана тхан рогӀера кхачар хилар Веданара Махашев СаӀидбек волче. Дукха жимачохь да-нана а кхелхина, вонаш дайна са ду и. ХӀетте а дешаран сирленкъ схьа а лаьцна, изза шен доьзална а хьехна. Цо динчу пайде долчу къамелашкахь эца луучунна масал ду, муьлхачу гурашкахь ваха атта ду бакъволчу нохчочунна аьлла. Во, СаӀидбек! Мичахь ву те, ва? Мичахь ву те? Хьажи, дуьхьал волу? АлхьамдулиллахӀ. ХӀара Раиса йоӀ. Раиса. Садаева. А? Садаева. Садаева? С. С. Садаева. Мичара ю хӀара, я? Со Гихтара ю. Гихтера. Хьаламартан кӀоштара. А, дика Гихтера, Урус-Мартановскера ю. Хьоьга хаза хабарш дийций, хьо дагалецамашка а валий. И тӀе а даккха даьхкина ду-кх тхо хьо волче. Дала, даьхкинехь Дала марша делойла шу. Шуна вон нахьара ца довла, дика нахьара довла. Тахана дийнахь, хьуна бакъдерг дийцалахь, шуна хала ма хета. ЦӀенна нохчо тӀехь аьлла а ду, дийцуш, хезна цунна баккхийчу наха, тӀаьхьара заман чохь цӀенна нохчо вуй, лий йохуш хир ву. Тахана юха а олуш, тӀаьхьара заман чохь кӀеле, хӀара кӀело тӀеер ю, тӀе бухур ю. Овлияаш, дийцина хӀуманаш ду уьш. Кхиам буй вай нохчашна юккъера дӀадаьлла? Оьздангалла. Вай ваьш дуй, вай нохчаша ваьш юкъехь дала хӀума, ледара ерг хӀун агӀо ю техьа, тоьлуш дӀагӀон ерг хӀун агӀо яра техьа, нохчийн хилакх, оьздангалла, вовшийн марзо а лаьцна деллачу гӀуллакх муха дӀагӀур дара те аьлча, халкъана юккъехь болх бан беза. Шина стеган вовшийн юккъехь вас хиларна, оцу минотан вуча а ваьккхина, я вовшийн берта вига веза, я сацор ву. Халкъера ваьхна цхьаьна хьагӀур вац. Вониг вон ву ала, диканиг дика ву ала ца лаьа вайна. Вай вовшийн юьхь-юьхьана ду. Юьхь-юьхьана а доцуш, ала, хьо бехке ву, яралле ву. Хьо бакъле ала стаг веза. Хорачу дош дуй, Нашхане, дишношне юккъехь совцам бу шен хенахь, и иштта баьхкина хорачой. Эццахь тахана и цӀе ю. Нашхане, дишношне юккъехь. Хорачой Ӏийна, кӀаг. Эццера шен заман чохь жимма паргӀатъяьлла зама юй, оцу заман чохь. И дата алалур яц, хӀунда аьлча Абузар Айдемиров вуй, цо яздинчу «Хронология истории Чечено-Ингушетии» тӀехь яздина ду. Геродота яздина елчу история тӀера хьалаьцна, 2000-летие до нашей эры каякентско-харачойская культура славилась на Северном Кавказе, аьлла. Эцу чохь ю и. ТӀаккха 2000 шо хьалха Ӏийса-пайхамар дуьнен чу валале денна ю и хорачу. Цул хьалха дохьа Ӏийна. Бусурба дин тӀе даккъалц елла зама юй? ХӀинца тахана лаьрра хорачохь чунгурой. Вай, примерно 734-х, 30-х, 33-х годах Берш-шайх вуй, вуьйцуш хезаний хьуна? Хьал Куьрчалахь дӀаволлина а ву, лаха Куьрчалахь. И Берш-шайх волавеллачу заман чохь и миссионераш буй, дуьххьара, Бусулба дин даржо арабовла. И даржо арабовла веана вана оцу хӀора чу, цкъа, шозза, кхозза бусулба дин тӀеэцахьара аша бохуш, кхайкхам беш, хӀетахь языческий боху, малх, кхана бӀаьрг яйна-яйнара, хьуна интересно яра ерг, Дела ву боху хан юй, языческий вера хьуна хьеха ца еш. И елчу хенахь ихаш вана, и бусулба стаг вийна. Оцу гӀалин дукъа тӀехь болу нах буй? Оцу гӀалин дукъа алчунах хӀунда аьлча, гӀалинаш тӀехь хилла я шен заман чохь, 12-13 векехь йолаелла бах и бӀаьвнаш я. ТӀаккха иштта иццахьа, залчу оцу къоме кхайкхам бан ихаш вана и бусулба стаг вийна а цара. И вийна дӀаволлина меттиг ю тахана хӀора чохь. ХӀетахь дин тӀеэцначу шен долайн кешнаш ду оцу агӀор. Бусулба динехь дӀабохкуш. Хьалла Пермьин меттиг юй, и меттехь. ХӀинца тӀаьхьа баьхкина болу чунгуроша хӀокхуза бохкина шайн хьалхе ю бохуш, иштта и ду. Уьш хорачой бу, чунгурой. Хорачой бу. ТӀаккха, ну, бусулба дин тӀеэцначу ша итт бохкина, хӀинца тахана лаьара дийнахь со шозза-кхозза веанера хӀокхуза префектуре. Делан итт тӀехвуьйлуш суна и хета хьекхош дан и чурташ, и хьалха дӀабохкина нах, бусулба динехь бохкина бан уьш хьекхош дего ца лара сан, дего. Эццахь цхьа оцу аьхка чухула харш даьккхина, и ца текхайчу агӀор хьа дӀадерза хьа лаьцна, юха баьхкина, и чунгурой бу бахара, и цхьа экскаваторца баьхкина беш буй. А цара эццахь харш даьккхина, хӀинца цхьа дена къинхетам хилла, чу керташ дац, чурташ. Бусулба динехь чурташ догӀуш дӀабохкина бу. Дукха хан ю. И бусулба дин вайна юккъе кхаьчна, примерно хӀинца оцу хьалла Каякент юй, Каякент тӀе дӀабохкина вайн шайхаш, овлияаш, бусулба дин кхекош байина бан, бан уьш, царна тӀе доьхча, и примерно хӀо Ӏийса-пайхамар дата юй, оцу датехь 734-30 годах хилла и нисло и. Дукха хан ю. Дукха хан ю. ХӀинца ас хьоьга ма-аллара, хьо жима волу хан, къона волчу хенахь хилларш, лелларш дуй, гӀиллакх-оьздангаллица дерг а. Мел чӀогӀа дара, воккхачуьнга лерам, лулахочуьнца дерг а, юкъаметтиг а, нойцалахца дерг а, тӀаккха йиша-вешина юкъахь дерг а, доттагӀче дерг а, и хьайна дагадогӀург дийца, хӀинца вай тӀаьхьа тӀекхуьуш болу кегийнаш буй, оцаьрга масалла а эцийта. Хьалха суна дайнар дуй, вай тӀе дохадале, гӀиллакхаца, оьздангаллица, куьцаца, леларца, куьцаца. Хилла план юй иза вай духа, дора баьхиш бацара, хьаргӀиш ловъян ницкъ болуш бацара, я дешка багӀай тоха леттах. Оцунна карт юций. Оцу корта тӀе поппар чохьна Ӏийна бу, вай дӀадохадаллалц дуккха бераш оцу хорачохь болу нах. Даим цхьа устагӀча, хӀуманча хьалдала нах буй. Цара хӀинца оцу хӀокху наха Тарам-Хьаьжа хьалдалуш ваьхаш стаг хилла и Тарам-Хьаьжа. Цуьнан хьал, вай цӀа даьхкича товха юй, хьал цӀера жахьан тесна чу яй хӀу меттахь дӀа а волуш, хьал цӀера вахь, товха алара цуьнах. Прямой дымопроход, вахьара денна хьал. ХӀокхуза летта цӀа латош, хьал бода кӀур буй, бина и цо поппар буьллуш динехь, я серий а доьзна, цунна тӀе поппар хьан динехь, хьал товха араболуш. Иштта хьалха оцу заман чохь ала бахаш, гуьржийн дара хаа, гуьржийн чуьра даха алар кузуш. Аха, наггахь бен куз болуш стаг вацара. Ну, духарца, говра кешъярца, гӀоза дехуш хӀетахь, чӀогӀа алсам хилла и дети, дети. Оцу дети говр кечъе хилар хьал тӀехь жайна далуш. Оьздангалла юй. Зудчо хӀинца а чолбаш галш чухтунаш яра. Чухта алара, дӀатесна тӀехьа вахьа а ведаш. Чухтунаш йолуш, зударий озданг бара, ловзарг синкъераме ховшучу, шайн дегӀан Ӏуналла деш бара, тӀаккха нах озданг тӀехь гӀовсал ерг гӀовсал йолуш волуш, кочхаш дерг кочхаш озданг долуш бара, гӀиллакх оздангалла бохург хӀетахь лаьара, вай дохочу заманчу, хӀетахь вохочу заманчу, оцу хора чуьра дӀавигна ву, 13 шо долуш, четвёртый классехь деш бохуш цӀа йолуш. Сайн фамилия йилла а ца хууш, Махашев аьлла. Ну, ишколе ца лелайчи, кулак вина, я цхьана угрозайна дасца, нанас кхеруш дӀавахийта вара, дӀавахчи, Ӏамош хӀума а дацара, усташ дара дагахь. Усташ тӀехь лелаш вара массо а ханахь. Де даа, ма де ма даа дара хӀетахь. ХӀинца дичи а, ца дичи а башалла дӀа, башалла дӀа ца хета, хӀунда аьлча баьро аьлларг ца де тахана. Яхь дац, бехк бац. ХӀинца ма и совет Ӏедал доьхначул тӀаьхьа ма, и совет Ӏедал тӀехь долуш со хӀо меттахь ван со, охьадуьйсу сайна, 16 де буьйса кхочуш нана елла сан. Керахь тхан, тхо берийн, ялх бер дара тхо. ВорхӀ бутт болуш кӀант керахь а вуьсуш, нана елла, 16 де буьйса кхочуш, охьадуьйсу сайна. Кизлардахь. Кизлардинская область, Джалгашский район. ТӀаккха ши бутт кхачале да велла. Тхо иштта, тхо оцу чохь дисш дуй, казахийн кибиткай чохь тхо дисчи, ворда а ялийна хӀинца, хӀинццал чӀогӀа. Со хӀетахь лаьрчу Ӏедало кхиийна а ву, хӀетахь лаьрчу Ӏедалх хьоьгуш ву-кх тахана. ХӀунда хьега? Ӏуналлайна, тахана хьажал, оццул дохийна долчу адамаш юкъехь къен, марсацанна, серп и молот боху зама юй, оцу хенахь цхьанхьа трактор яцара, комбай яцара, ахар старчаца дара, болх беш китменашца шайн цаьрца дара, хьакхар марсаца дара. ТӀегулйичи и ораш юкъе анда столба тохий, оцунна гондахь стерчий хьийзош, гоь бахийтуш, хьан тӀекхоьхьуш долу ялта дуй, цаьрга хьешуьйтуш, арайтуш. Иштта хан зама яйна Казахстанехь со хьежа а хьежна. И жима бер хьан лелийна, и ворхӀ бутт кхаьчна долу, и бер хьан лелийна нана дӀаяьллачул тӀаьхьа? Иштта велира, кӀира а кхачале, велира даа хӀума а доцуш, тхан дас бага зулам тӀехь байтора, висарна. Вари, вари? Тхан да тӀаьхьа елира, цхьа ши бутт кхочуш тӀаьхьа велира. Нана елла ши бутт кхочуш да велла? Велла, велла. Хьан мел хан ю оцу хенахь, 13 шо ду хьан уьш леш? 13 шо. Хьо воккханиг вари? Вацара, чел йоккха йиша, тахана а елла шу пекъар кхетам хан яьлла. Кхетам хан яьлла. Чел йоккха йиша яра 19 шо долуш. Со примерно 13 шо долуш вара. ХӀун лелийна аша тӀаккха, уьш дӀабевлча хӀун? Уьш дӀабевлча оцу чура хьажал хьо. И ду-кх ас дуьйцург. ХӀетахь Ӏедал Ӏуналла сайна ца валлал хилла. Оцу чохь тхо дузац хаьана, ван а веана, форма синий яра, военный яцара, ваша синий форма тӀехь йолчу милицино, ван оцу чу хьаьжча, тхо оцу чохь дуй хаьана, я цхьамма аьллехь дуй, я казахаш шаьш аьллехь. Тахана а ца йицъелла суна, оцу йоккхуш хезна, оцу тхо чу дуьйсина ши цӀа бен дацара оцу казаха. Цхьана цӀа чу тхо дуьйсайра, вукху цӀа чу и Ӏаш вара. Сыздыков Жашлыкъ яра цуьнан фамили. Сыздыков Жашлыкъ. Оцу чуьра тхо вордан тӀе а ховшийна, мича дика ца хууш, тхо пхи бер дӀадигира, тхо хиллера детприёмнике дигаш. Кизлардинской области. Эццахь военный частьаш тарсан дакъа, шайн тӀехь постовой болуш, военный часть хиллера, а цаьргара хьаехкина казарма юй, спальный. Оцу казармай чу гулдаш дерг дерриг бераш. Нохчий дарий и бераш? А? Нохчий дарий и бераш? Нохчий дара. Нохчий дара. Ма дукха хилла хир бу уьш, буй? Дера бара, дера бара. Уйма. 5 лет. ХӀарга? И хӀун ду? ХӀара М. Сайдбек аьлла яздина ду, оха баьрша баловаться деш, тушить Аральский детский домехь, город Аральск, Кызылординский область. И третий детдом ю. Тхан гӀазкхий бара дукха бухахьара. Украинера, Сиденко Лёна бохуш вара сан друг. ТӀаккха и гӀазкхий цӀам кӀелхьара хьадаьхна, да-нана делла и баьраш дуй, хьадалийна делла и баьраш хулиганаш долуш, оцу берийн шайн хаарг терра песня яра завести йина. «Летом на воле, зимой в детдоме». ТӀаккха цаьрца со вадара детдомера. Аьхкина вай оцу поезд тӀехула хьаьца туьнкел лекха а йолуш дӀавуьжуш, я майкан лямка тесна, я цхьа хӀума тесна, оцу дӀавуьжуш хьуна, и мара йолу, я дӀавуьжуш хьуна, поездан и туьнкел лекха йолуш, дӀай-схьай са хилуш шана милицино, оцу тӀера лелха, лелхайша, цӀа мел ханжа лела, короче говоря, гуьйрина шелъяна ма юьллунехьа, милиция дукха леллача, новкъа вокзал чу охьадийшара. Тхан юха. Со ма оцу тӀаьхьа ваттан лелаш, оцу гӀазкхийн баьржина дуй, шустрый бара. Аса тӀаьхьа ваттан леллар бен, аса дина хӀума дац. Цара Ӏамайра-кх. Цара Ӏамайра. Действительно, идеологически, политически оццул разрухехь долуш долу и совет Ӏедал дуй, коммунистическая партия. Так чётко проявил, дохийнехь необоснованно. Вай дохийнехь, вай необоснованно дохийна ду. Оцу хора чуьра, жима юьрт бен яц, оцу хора чуьра суна дагахь 57 стаг. ХӀетахь дуьххьара суна хууш буьгуш берш финский тӀам тӀе буьгуш бара. 39-й годехь хьелаш Ӏешна ву-кх со, пхи-ялх стаг е, оцу финский тӀам тӀе, хӀара Россия, хӀара немецкий тӀом болабелла а боцуш, финский тӀам тӀе вигира-кх Эдилха. Иза меттера велла Жабиров, и хьала вайн овлера Аламов, Ахматханов, кханберш, кханберш, и Ӏумар-Эли. Оцу вайн, оцу хорачу кӀаг чуьра 57 стаг. ТӀам дӀавигина, царах ялх ву гӀа, сон ворхӀ ву, раненый, калеченный, вернуть дина бац, все пали на войне. ДӀабайна, хӀинца дӀа паркехь цхьаболчийн фамилиш ю. Ас хӀун ала гӀерта хьуна аьлча, со дешна а ву, и Бакинский очный двухгодичный спецшкола яьккхина, секретный, шина шарахь яьккхина курсантам, откуда выпускали наравне с военным училищем лейтенанты. Жима битый ву. Шен хенахь шиъ ФСБ яьккхина, мобилизовать вина, 52-й годехь Караганда вигна, Карагандахь ФСБ яьккхина, и церан хӀинца оцу чохь ю шен, цхьаъ бен яц сан киншка трудовая. Трудовой шверник, мола ца волуш юкъа яьккхина ю и киншка. Шен шпаргалкаш яц. Начато. Начато мичахь йина, хӀара на шахтёра ФСБ чекхъяьккхича, 53-го года декабре валайна ю шен и киншка. Цул хьалха берриг бац. И декъаза арим лелийра аша эццахь, шу цӀа даьхкича, цӀера хьал муха дара? А? Муьлхачу шарахь цӀа даьхкина Казахстанера? 58-м году, апреле. ТӀаккха цӀа хӀун хьал дара? Дера дара ледара хьал. Дера дара ледара хьал. ХӀо меттера 58-м годехь яьккхина ю хӀара участок. ХӀан, со тӀаьхьа ван. Хьо хорачу хьал ваха ца ваха? Вахара, хьала а вахана, хьалха Ӏаш волуш, шофер болх беш волуш, я был вынужден переселиться. Хьала хорачу Ӏаш вара цӀенош тахана, эццахь гӀишло хӀума а ю сан. Ну, хьалха Ӏийначохь яц. Хьалха Ӏийначохь сан даь-вешин баьраш ду, Ӏумара баьраш. Аха, ну, кхаа ас яйчу гӀишло ю эццахь. Сайн исторический меттера ца хада. ХӀара ю хорачойн. ХӀара имам Шамил вохийначул тӀаьхьа, хӀо тӀаьхьа Ӏаш бан хорачой буй? ХӀо тӀаьхьа Ӏаш бан хорачой меттехь волчу цунна дика хе. Итти крепость ян йолайча против горских племён дуй? И крепость имам Шамил воханчул тӀаьхьа 1872-х, 5-х годах и крепость ям волайчи, нахана юкъехь хьо тӀаьхьа Ӏаш болчу хорчошна юкъехь эладитта вала делира бах. Сирия Сайдалхан меттахь вара, 120 лет революция елчу хенахь Новгородехь хилла волчу, оцу инженер нефтепромышленности кхузахь лош верг вуй, цуьнан адъютант болх бина волчу оцу Сирия Сайдалхан дийцара, нахана юкъехь эладитта вала делира бах. ХӀинца хӀокху метта керста охьахууш ву, на постоянно. Вай хӀокхузера дӀадовла деза, керстан кӀурах кӀур кхетча, керстан хьожана хьожа кхетча, керста хир ву аьлла ду бохуш, эладитина а долийна. ХӀокху цӀера дӀабехчийла дина хьуна БӀаьчийн-Юрт. ХӀокху цӀера дӀабехчийла дина хьуна Азамат-Юрт, хорчош. ХӀокху цӀера дӀабехчийла дина хьуна Хьаьнгаш-Юрт, хорчош. ХӀокху цӀера дӀабехчийла дина хьуна Дадан-Юрт. ХӀокху цӀера дӀабахале хьалха йиллина ю, хӀинца ХасбулатовгӀеран тайпа долу хорчой буй, и Довтун, Довтун дукъ олуш болчу Ӏаш хилла уьш. Эццера охьабехана йиллина ю Довткировла. Довткировла. И шаьш тайпана Этийна юкъена белахь а, ну, Довт дукъахь Ӏаш хилла уьш. ХӀетахь дан хьуна хьокхуш, и деккхина ирзескехь йийнар бен яа мала яц хенахь. ХӀинца лаьттанаш дезаш шуна и питана дажийна, керстанах дӀахьакхадаш шу керста хир ду аьлла, шу дӀадахийтина? Дахийтина. Иштта яхкина хьуна и Азамат-Юрт хӀинца суьйлин чу яхана яла, 22-й годехь дӀаелла яла, Ӏедало дӀаяьккхина яла Хасов-Юрт. Уьш ерриш вайн хьала, Каспийский море йистехь яла, и меттигаш юй, Дагестан чохь яла меттигаш. Почти ша ерг бохург санна, оцу Каспийский море йистехь дӀаерриш вайнехан ярташ хилла ю. Ну, а тяжесть уничтожения, скифские времена, сарматские времена, аланские нашествия тӀаьхьа хилла. Скифско-сарматские нашествие и цхьаъ дарен хилла. ХӀинца цхьана лаьрзина хьо хорчу, ехачу сен аса хьалаьцна яла беша юккъехь громадина, оццул лакха барз бу. ХӀетахь церан полководец велча, зузан ен юш, согласно истории. Цуьнан говр, мовр ерг ен юш, похоронить еш хилла цуьнца. Могильникаш. Дукха ю, хӀинца хьала хорчу борзен коьрта олуш ю, тахана хьо, яхчи дукха Харачойский искусок юй, Харачойский ущелье, из Харачойский межгорный внутренность юй, изучить йина яц. Изучить йина яц. Абсолютно изучить йина яц. Поверхностно. ХӀинца царчу коьртехь, ош хенахь дуй, и Шовхал-Таркинский вайн чу веанчу хенахь, Шовхал дукъ цунна олуш ду. Цуьнан сийлаллин цӀе тиллина Шовхал дукъ. Оцу хенахь низкорослый рожь юй, и низкорослый рожь юьйцу заманчу хьайгаш вайна юккъе яржале, юьйцу заманчу дан баь шунаш дуй, борозды. Между участками бороздыш тахана а ду. Тахана а ду. Юха оцу польский панаш белахь а, я хӀара керста нашествиеш елахь а, муха елахь а, хьадаьхкина бан чергсой буй? Уьш охьаховшана от натиск. Хьала хӀинца дин цӀай ду, яла, Таманский высота. Оцу меттера схьабаьхкина болчу оцу чергсой охьаховшийна, шайн халонна отступать деш, отступать деш, охьаховшийна меттиг ю хорчохь, чергсой басе олуш басе ю, царна хьакхаелла хорчохь. Мангал хьакхаелла. Цара тӀебаьккхина некъ, тӀаккха уьш Ӏийна меттигаш тахана а ю ирзешкахь. Тахана лаьцна дийнахь, хьуна бакъдерг дийцалахь, шуна хала ма хета. ЦӀенна нохчо тӀехь аьлла а ду, дийцуш хезна цунна баккхийчу наха, тӀаьхьарчу заманчохь цӀенна нохчо вуй, лоьхуш хир ву. Тахана Юха ас олуш. ТӀаьхьара заман чохь кӀел еана, хӀара кӀело тӀе ер ю, тӀе бухур ю. Овлияаш, дийцина хӀуманаш ду уьш. Кхиам буй вай нахчашна юккъера дӀадаьлла? Оьздангалла. Вай ваьш дуй, вай нахчаша ваьш юкъехь дана хӀума, ледара ерг хӀун агӀо ю техьа, тоьлуш дӀагӀон ерг хӀун агӀо яра техьа, нахчийн хилакх, оьздангалла, вовшайн марзо а лаьцна деллачу гӀуллакх муха дӀагӀур дара те аьлча, халкъана юккъехь болх бан беза. Шина стеган вовшан юккъехь вас хиларна, оцу минотан иша вуча а ваьккхина, я вовшан берта вига веза, я сацор ву. Холкъерхо ваьхна цхьана хьагӀур вац. Вониг вон ву ала, диканиг дика ву ала ца лаьа вайна. Вай вовшан юьхь-юьхьана ду. Юьхь-юьхьана а доцуш, ала, хьо бехке ву, яралле ву. Хьо бакъ ле, ала стаг веза.